Hello and welcome to Hornbill TV. Moi apuna host Akivito, aru itu ase Nagamese News Roundup. Delhi Deputy Chief Minister Manish Sisodia pra aji press conference te koise, desh te coal crisis to kam sob industries khan milai kena bon hoi jabo, hoile bi center pra namane. Sisodia aru koise, center pra eku step loa nai koile aru country te alag crisis ulabo. Center pra oxygen crisis time te bi eki hi kurise, hoile bi takhan problem thakia to ketia bi namanibo koise. से भी हमें सूचना मिल रही है, जगह जगह आप लोग न्यूज़ में दिखा रहे हैं कि कौन से पावर प्लांट बंद हो गए, कहाँ कोल का क्राइसिस है। इस सब के बीच आज केंद्रीय ऊर्जा मंत्री श्री are के सिंह जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने उसमें किसी भी तरह के कोल क्राइसिस की संभावना को खारिज किया। पंजाब की सरकार कह रही है, यूपी की सरकार कह रही है, गुजरात की सरकार भी कह रही है कि साहब, कोल का क्राइसिस है। राजस्थान की सरकार कह रही है, कई राज्य सरकारों ने बताया है कि वो किस तरह से power cut plan कर रहे हैं। ये भी सूचनाएं आ रही हैं कि उत्तर प्रदेश सहित कई जगहों पर पावर प्लांट बंद हो गए हैं। मैं लेटेस्ट देख रहा था, छह पावर प्लांट के बारे में तो न्यूज़ है कि वो बंद हो रहे हैं कोल क्राइसिस की वजह से, और केंद्र सरकार कह रही है कि कोई क्राइसिस नहीं है। इसका मतलब केंद्र सरकार क्राइसिस को हल नहीं करना चाह रही या केंद्र सरकार के पास कोई समाधान नहीं है। अगर हल नहीं करना चाह रहे, समाधान नहीं है, तब भी तो पहले क्राइसिस को स्वीकार तो करो। सरकारें इस चीज़ से नहीं चलती हैं कि राज्य सरकार अगर कहे कि क्राइसिस है तो आप बोलो कोई क्राइसिस नहीं है, बंद करो, बकवास कर रहे हो। इससे नहीं चलती हैं सरकारें। थोड़ा सहयोगवादी रवैया लेके चले केंद्र। अगर देश के सामने कोई क्राइसिस आ रहा है तो राज्य सरकारों और केंद्र सरकारों को सबको मिलकर उसका प्लान बनाना चाहिए। ये नहीं करना चाहिए कि कोई क्राइसिस नहीं, आंख बंद करके बैठ जाओ, मुंह फेर के बैठ जाओ। Congress leader Priyanka Gandhi Vadra pra koise, India te Narendra Modi laga sarkar niche te kun bi safe nai. Dukhia, Dalit jat, maiki khan milai kena hoile bi sarkar laga billionaire sathi khan to bhal pra manage kuri ase. Priyanka pra Varanasi te Kisan Nyay Justice for Farmers rally te kotha koa homoi koise, desh to PM aro tai laga ministers khan laga saman nohoi. Itu to manu khan laga ase, aro manu khan itu najani kena thakise koile desh aro nijor ke bachabo naparibo. Corona के समय जहां जहां से रिपोर्ट आई, वहां से वही रिपोर्ट आई कि जनता त्रस्त है, परेशान है और सरकार मदद के बजाय आक्रामक हो गई है। जो भी सुविधाएं थी, अगर कोई कहता था कि मेरे पास सुविधा नहीं है, मेरे पास ऑक्सीजन नहीं है, कोई अस्पताल ने कह दिया कि ऑक्सीजन खत्म हो रहा है, तो सरकार उन पर आक्रमण कर रही थी। उनको न्याय की उम्मीद नहीं थी, उनको ये उम्मीद नहीं थी कि ये सरकार संकट के समय उनकी मदद करेगी। Itu sal pandemic thaka homoi Durga Puja festival manibo nimite Hindu community khan bhal pra preparation jai ase alag alag jaga Dimapur te. Festivals nimite temples te decoration khan kuri ase, idol paintings khan bi aro puja pandals khan bi set up kuri na thaka dikhi pai ase. Hindu Seva Samiti Dimapur laga President Advocate YP Gupta pra koise, Dimapur te 500 pandal set up kuri na ase Durga Puja nimite. Aro sarkar pra SOP dia hisab te guidelines mani kena festival celebrate kuribo koise. Ahibi detail report sabo Adona lo de. Etia moi Durga Mandir etu Old Market Dimapur te ahina ase. To sob desh te etu Durga Puja nimite preparation ja nisna aji yate Dimapur etu Durga Mandir te bi celebration etu kali pra shuru kuri kena hobole laga etu preparation kuri na ja moikhan dikhi pai ase. To moi khan etia yate mandir te ahina ase aro yate etu Hindu Seva Samiti laga president members khan bi ase. To tahan laga preparation etu Durga Puja nimite kinika jai ase etu la opor moikhan jani sabo. To etu sal apni khan kinika etu Durga Puja celebration tu kinika jabole ase? See, ami khan to Dimapur te almost 50 pandal in and around Dimapur district, Thaiko pra loi kena, Chumukdima pra loi kena, sob jaga te this time 50 pandal hobole ase. Ami khan dusra time te to puja pandal ekdom dangor kuri kena banai. To itu dangor banabo karne ami khan time bi lage. 1 mahina, 2 mahina parai preparation start kuri de. But since this year, because of the pandemic, ami khan permission pa to after SOP, government para SOP aha piche te hi Deputy Commissioner ami ke permission dise. To itu dia to only 1 week we got. So that is why itu dangor dangor pandal to itu sal to iman preparation hua nai. Hole bi ekta ami dikha to puja to ekta bi komti hua nai. Jiman puja poila bi hoi thakise, etu sob jaga te puja hua ase. Manu khan choto dangor hoile bi preparation kuri ase. Aro ami khan Hindu Seva Samiti pra sob puja pandal ke monitoring kore and we try to help all the puja committee ki untoward incident na hobo karne ami khan ekta guidelines di thake. This time bi ami khan ekta guidelines banai kina ase. We have requested all the puja committee ki this time to COVID laga sal choli ase, to apni COVID pra ami khan government ki SOP dise, itu SOP follow kuri kina puja follow banabi. And I request all the puja committee and devotees to only the devotional song puja pandal te bajabi. Ekta to ami khan laga this time ekbar timing bi di kina ase ki rati 9 baje tak khotom kuri dibole. To ami request kuribo ki sob manu try kuribi ki itu time te 9 baje te khotom hoi jabo lage. To last time komti jaga te puja hua karne rush bishi hoi jaise. That is why you have seen in social media also that so many gathering. So even this time we have requested the administration ki puja to ibar sob jaga te allow kurile to scattered, manu bi scattered hobo, bhir bi komti hobo. To bhir komti hoile area area laga manu tai khan nije laga jaga te kuribo. To ami khan SOP pa to 50%. To ami khan itu strictly follow kuribo ki jiman capacity ase hall laga, tate gathering na kuri kina 50% manu ke tate itu committee laga manu hi itu sabo lagibo. Tai khan sufficient volunteer rakhibo lagibo, taki 50% manu hi puja pandal te thakibo karne. To itya mohan Hindu Seva Samiti khan laga members khan ke kotha baji kuri kina itu bhal pra itu takan itu Durga Puja itu manibo nimite takan bhal pra preparation alag alag jaga te yate Dimapur te 50 pandals itu takan prepare kuri kina takan celebrate kurile koi ase. Hoile bi itya tak mohan itu pandemic te thaka nimite itu takan bi itu SOP follow kuri kina takan bi para tak manu kumti rakhi kina 50% rakhi kina celebrate kuribole la icha te takan itu committee members khan ke bi itu appeal kurina dikhi pai ase. Aro aji yate hoile bi alag alag jaga te hoile bi itu preparation ja mohan dikhi pai ase. Itu ase aji laga ground report. Moi Adonai Hari with camera person Pankaj Gurung for Hornbill TV, Dimapur. Assam Rifles Shamator Battalion pra aji October 10 te World Mental Health Day and Awareness on Women's Health manise. Sangphur Baptist Church te Azadi Ka Amrit Mahotsav laga program niche te itu event thakise. Itu te local manu khan ke World Mental Health Day laga importance to janai dibo karne focus kuri kena thaka ase. COVID-19 pandemic hua to manu khan bishi laga mental health te impact kuri kena ase. Health aro alag frontline workers, student, ekla thaka manu, farmers aro common manu khan sob ke particularly affect kurise. Manu jama kuri kena thakia khan ke bhal mental health laga jankari do janai dise. Awareness cum lecture thakise, women's health laga opor te program do thakise. Itu te antenatal and obstetrics care bi cover kurise same din te. Shamator Battalion Assam Rifle CMO Jacob pra lecture logo PowerPoint presentation bi dise women's health opor te. Itu laga presentation te antenatal care, obstetrics care, routine immunizations, planning, contraceptive kits, its advantages, prevention of unwanted pregnancies, aro alag issues khan te focus kurina kotha kurise. Itu laga program te 220 maiki khan nishna pra attend kurise, aro takhan ke kunba dawai aro medical assistance bi dise koina janai dise. FNCS, LMNCP and Taxes Advisor Pukhai Sumi pra 13th Pughoboto Assembly Constituency laga office inaugurate kuri dise. Joa kali 9th October 2021 Pughoboto town te. Itu program te Pughoboto laga 24 bosti aro ward khan laga representatives pra attend kurise. Advisor Pukhai Sumi pra Pughoboto laga manu khan ke dhanyabad dise, tai laga party te accept aro warmly welcome kuria nimite. Chief Minister, Party President aro concerned Minister khan laga approval pai kena tai aise. Manu khan alag manu logo dependent na kuribole lage, hoile bi nijor thik pra kam kuri kena self development, sustainability aro natural resource bhal pra chulabole lage koi kena koise. Ek bar successful hoise koile manu khan pra respect kuribole shuru hobo. Eneka hoi kena manu khan ke nijor laga economic growth karne organic product promote kuribole encourage kurise. Pughoboto ne yim apim yim güm tsü pu aina kepi si mya jo pu tishi thai ma sa. Ibu simie, sime ho kolong na yeme ane, sime bo bu tumie, ikilo ajini, kime ajini, tenyim tishi tu nge piti. Nong bu le kulani. Program de Central aru Region NDPP President Lukhikhe Sumi pra bi kotha kurise. Party member aru supporter khan ke eki logo mili kena party strengthen kuribo koi kena request kurise. Aru NDPP party pra thik kam kuri kena Nagaland de strongest political party hobo aru bhal image to banabo koi kena koise. Joa 24 ghanta bitor de India de 18,166 notun COVID-19 cases ulaise. Itu laga report to joa sal mohina bitor te sobse komti ase koi kena Union Health Ministry pra aji Sunday din de janai dise. Joa 24 ghanta bitor de 214 manu murise aru 23,624 manu bimar pra bhal hoise. Itu khan mili kena itya desh te total death toll do 4,50,589 de punchise. Aru recovery tally do 3,32,71,915 de ase. India de itya 2,30,971 active cases thaki ase. India laga recovery rate to 97.99% te khara kuri kena ase. Kuntu to sobse highest ase joa sal March mohina pra loi kena. Union Ministry laga hisab te India pra 94 crore 70 lakh 10,175 COVID-19 vaccine doses administer kuri kena landmark to cross kuri dise. Itu de aji 24 ghanta bitor de 66,85,415 vaccine doses milai kena. Itu to 92,12,314 session khan pra achieve kuria laga ase. Eneka hoi kena aji 24 ghanta bitor de 18,166 notun COVID-19 cases ola janai dise. Joa 24 ghanta bitor de 214 manu murise aru 23,624 manu bimar pra bhal hoise. Itu khan mili kena itya desh te total death toll to 4,50,589 de punchise aru recovery tally to 3,32,71,915 de ase. India de itya 2,30,971 active cases thaki ase. India laga recovery rate to 97.99% te khara kuri kena ase. Kuntu to sobse highest ase joa sal March mohina pra loi kena. India aro China laga commander level talk laga 13th round to aji Sunday din laga phujur 10 baji adha Moldo de thakise Chinese side te. Indian aro Chinese troops majote Line of Control de tension bishi thaka upor de kotha kuribole karne thakise koikena army sources pra janai dise. Thursday din de External Affairs laga ministry pra koise China pra Eastern Ladakh te LAC logo bachia issue laga resolution karne juldi kam kuribole expect ase. Protocol aro bilateral agreement khan tu bhal pra mani kena olop din age de External Affairs Minister S Jaishankar pra Tajikistan Dushanbe de Shanghai Cooperation Organization Summit laga sidelines te Chinese counterpart Wang Yi ke log paise. Aro duita leaders majote border issue aro border area de LAC laga disengagement de discuss kurise. Congress Working Committee khan October 16 de log kuribole ase. Lakhimpur Kheri violence aro itu laga development te farmers khan ki issue face kuri ase tate discuss kuribo karne. Party laga highest executive body pra Punjab unit te political turmoil related kunba question uthabole nishna ase. G23 leaders khan pra demand kuria nishna. Party functionary laga hisab te meeting to physically thakibo. Kuntu COVID-19 pandemic thakia nimite CWC pra 18 months meeting nathaki kena thakise. October 16 de CWC physically meeting hold kuribole ase. Farmer laga issue opor de koi kena senior leaders pra koise. Working committee में क्या तय होता है, क्या तय नहीं होता है और क्या तय होता है, वो आगे चल के क्या होता है, मैं उसको कह नहीं सकता। मेरा अपना व्यक्तिगत अनुभव ये है कि वर्किंग कमेटी भी कोई बहुत ज़्यादा प्रभावी संस्था नहीं है। खैर, है तो है, कोई उसके लिए डिमांड करता होगा, नहीं करता होगा। मेरा ये कि अगर हमारे पास चुनावी प्रक्रिया हो रही है प्रेसिडेंट इलेक्ट करने की, तो ये बहुत पहले हो जानी चाहिए। मैं तो बार बार इसी बात को डिमांड कर रहा हूँ कि भाई, जो भी हो, और प्रेसिडेंट आप चुनाव से बनाएं या नॉमिनेट करें, उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। हमें ऐसा अध्यक्ष चाहिए जिसके पास वो गुण हो, जो गुण इस समय पार्टी को एक करके शक्तिशाली रूप से एक विपक्ष की भूमिका निभाते हुए लोगों के दिलों को जीतकर उस तरफ ले जाएं जिस तरफ की हिंदुस्तान के प्रति कांग्रेस हमेशा समर्पित रही है। The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Rajya Sabha Deputy Chairman Harivansh pra joa kali Saturday din de Russia Council of Federation laga Deputy Speaker Konstantin Kosachev logo log paise G20 Speaker Summit laga sidelines Rome de. Itu laga meet te duita leader majo de important issue aro common interest khan ke discuss kurise. Kosachev pra parliamentary coordination to bhal thakibo nimite Russia visit kuribole Harivansh ke invite kurise. Enaka hoikena India aro Russia majo de ties to bhal pra boost hoikena ja karne khushi janai dise, koikena Rajya Sabha Secretariat pa koise. Rome de 7th G20 Parliamentary Speaker Summit thakia homoi COVID-19 pandemic, rebooting economic growth, social aro economic aro alag alag issue khan upor de kotha kurise. Bharatiya Janata Party National President JP Nadda pra aji 10th October te Manipur laga Thoubal aro Bishnupur district karne party office khan to virtually inaugurate kuri dise. Tai pra Manipur state te 2 din karne visit kuribole ahise. District khan te office khan inaugurate kuria homoi tai pra Thambal Shanglen to rename kuri dise aro itu office to 24/7 khula thakibo koikena koise. Itu laga office te sarkar pra kiman kam kurikena ahi ase, joa 4 saal adha tak te kiman kurise, itu laga record to rakhi kena manu khan ke dikhabo. भी निवेदन करेंगे, इन सारे मुद्दों को लेकर के जनता के बीच में जाएं और बताएं कि किस तरीके से नए नए इनिशिएटिव्स हमने लिए हैं और उन नए इनिशिएटिव्स का क्या क्या अर्थ बना है, यह मैं जरूर चाहूंगा। आपने मेरी बात सुनी है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः आपको बधाई और ये जो कार्यालय को समर्पण करने का मुझे मौका मिला है, इसके लिए भी मैं आपको बधाई देना चाहता हूं। मैं इसमें एक बात जरूर बता देना चाहता हूं कि लगभग 525 ऐसे कार्यालय देश भर में बन रहे हैं। हम हर डिस्ट्रिक्ट में कार्यालय बना रहे हैं और लगभग 175 कार्यालय बन चुके हैं और 180 पर काम चल रहा है। ये भारतीय जनता पार्टी है जो 21वीं शताब्दी में पूरी ताकत के साथ आगे बढ़ने के लिए लगी हुई है और यहां भी हम हर डिस्ट्रिक्ट में बनाने वाले हैं। ध्यान में रखिए, आप कार्यकर्ताओं का सहयोग करते हुए और आप लोगों के साथ मिलकर के ये काम हम करने वाले हैं। Sarkar khan to Russia laga single dose COVID-19 vaccine Sputnik export kuribole permit kurise. Kile mane domestic produced jab to itya bi emergency use karne approve kura nai. India drug firm Hetero Biopharma Limited khan ke Sputnik Light 40 lakh doses Russia de export kuribole allow kurise. Sputnik Light aro Russia laga Sputnik V same ase, kuntu India de itya cholai ase. Russian ambassador pra Indian sarkar ke request kurise ki Hetero Biopharma pra Sputnik Light bana do export kuribo dibi koise. Union Sport Minister Anurag Thakur pra aji Sunday din de Hockey Weekend League Delhi de inaugurate kuri dise. Aru itu laga occasion de tai pra Delhi hockey ke praise kurise, capital de hockey wapas ani dia karne. Kuntu event aru team khan ke send kuribole lage, itu to federation laga eku right nai, tate ini kiba digdar thakile sarkar logo discuss kuribole lage, nijor pra faisla noloi kena. Tokyo Olympics 2020 में जिस तरह से भारतीय एथलीट्स ने पहले से शानदार प्रदर्शन किया है, विशेष तौर पर हॉकी ने 40 वर्षों के बाद जिस तरह से मेडल भी जीता, एक नई उम्मीद हॉकी खिलाड़ियों में जगाई है। देश के युवा अपने अपने क्षेत्र में हॉकी खेलने के लिए आगे बढ़ रहे हैं और मैं दिल्ली हॉकी को बधाई देता हूं, जिन्होंने दिल्ली में लीग शुरू की है। इससे बहुत सारे खिलाड़ियों को इस एक वर्ष में बहुत सारे मैचेस खेलने का अवसर मिलेगा। मेरा मानना है कि इवेंट्स और कंपटीशन बहुत आवश्यक है। हॉकी जैसे लोकप्रिय खेल में प्रतिभा की कमी नहीं है। अगर हम क्रिकेट में देखते हैं कि अभी आईपीएल चल रही है और वर्ल्ड कप साथ में है, अगर वो खेल सकते हैं तो बाकी जगह Asian game, Commonwealth games में क्यों नहीं? मैं समझ सकता हूं उनको कुछ प्रायोरिटाइज करना होगा, क्या टीम की सिलेक्शन करनी होगी, मैं उस विषय में गहराई में नहीं जा रहा, लेकिन मैं इतना कह रहा हूं कि भारत की टीम कहां पे रिप्रेजेंट करे, ये केवल फेडरेशन तक के सीमित नहीं है, ये भारत को, भारत की सरकार को भी तय करना है। To etu thaka ase moikhan la aji la Nagamese News Roundup, aro news aro khobor karne sai thakibi Hornbill TV.